Hai sakantikon rimchaksoa iani gitalgipa video-na anga da·alde dakpri kusi ong·enga. Aro gimikna skang Nokgipa Isolko mitela. Maina mamung a·seligre aro angni a·bachengani da·ona kingking Nokgipa Isolni dakchakanichi angni channel monetize ong·aha. Aro na·simangni support ka·anichi gamchatbegipa jaksiko on·atanichi anga indakgipa gadangona sokna gita man·aha. Anga da·alde mairongpil dakpri kusi ong·aha. Indiba da·alsan anga video-ko tariatenga, na·simang sakantina mitelaniko. Indiona angni channel-de monetize ong·ade, mija Sonibar salon monetize ong·achim. Indiba anga video-rangko tarina gita somai dongja. Indakemina da·alsan ade video-ko tariataijok. Anga agreba kattarangko agreba agan dongdame somaiko ra·chamo. Agre, ia agre kattako dakpri aganjokode mandagimin ine aratpila. Indakemina ia video-ko bon·e nibo, maina skip ka·gija. Maina support ka·angbo, aro ma·na bete share ka·angbo. Aro sakanti angni ka·rimska, ripengska aro YouTuber-rangkoba anga mol·molna kusi ong·bea. Aro na·simangba da·o chonchongipa YouTuber-rang mo, na·simangba chakchike, chakchikbo, chakchike mande ong·na man·a. Chakchike na indakgipa kamrangkoba, nama ramakoba man·a. Nama bitiko man·a. Angaba chonaoni da·ona chakchike mingna indakgipa monetization-ko ka·na gita man·aha. Nokgipa angnaba chol on·aha. Aro chakchikjagenchimode, indakgipa gadangonoba man·ja. Saobade nang·ko galona ba salona jotton ka·gen, salona jotton ka·gen, mitamni nang·ko saldogen. Indiba 100%-oni nang·ko saldogipa 50-40 iasan ong·gen. Indiba nang·ko salonagipa, salriknagipade 90%, 99% iarang ong·gen. Indiba na·a uamangko amesa donbo, aro nang·ni miksongako na·a dakbo, tanga paisa dongja, ue an·chingni tanga paisani gimin dakpile neng·nika problem kangal mande, baniko man·gen mo indiba. Aro impa chempama vlog video-ba je ong·oba na·a je phone-oba record ka·bo, gitrangko ring·genchimoba na·a je dakemaba na·a chakchikaibo, upload ka·bo, unode na·a kam baksa Nokgipa Isolba angna patigen. Indakemina angni kattani aganade iasan, indiba angni da·alde kusi ong·ode, mairongpile kusi ong·aha, an·tangba dakako chagroe nikaha, da·ode anga namgipa ramako man·aha, Nokgipa Isol angnaba cholko on·aha. Indakemina, na·simang sakantikon support ka·enggipa ripengska gimikkon anga angni gisik ka·tong gimikchi mitela. Aro na·simang support ka·anichi angaba indakgipa cholko man·enga. Aro na·simang support ka·angkubo, aro na·simang video-ko namnikgenchimode share ka·na gita gualnabe. Aro na·simangnaba Nokgipa Isol jakrame patiangchina, na·simangba kamko kre·nge ka·bo. Jean YouTuber ong·enga chakchike kamrangko ka·bo. Ian mol·molenga, chakchikjagenchimode an·chingni chu·sokna gita man·jawa. Gimik kamkon kamchise Nokgipa Isole patiamo. Indakemina, de, angni agananiko ianon dontongna kusi ong·bea, sakantikon mitela. Support ka·ang, aro support ka·angkuba, mikkangchi nambate gitalrangko tarina gita man·gen. Bye bye, sakantikon mitela, aro na·simang damo Nokgipa Isol jakrame patiangchina. De, bye bye, sakantikon.